Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne Fleur de sel. L'histoire que je m'apprête à vous lire, c'est Poussette de tout là-bas de Daniel Piccoli, d'après Hans Christian Andersen, illustration d'Olivier Talec, des éditions Rue du Monde. Accompagnez-moi au pays de tous les lointains. Une petite fille nommée Poussette est née très loin d'ici, dans une étonnante fleur du village de tout là-bas. Entre iguanes, paresseux, caïmans, ratons crabiers et l'oiseau de paradis, comment va-t-elle parvenir à trouver les chemins de sa liberté ? Laissez-vous emporter pendant les quelques prochaines minutes et plongez dans cet univers littéraire unique et surréaliste avec des personnages fantastiques. Bonne écoute. Il était une fois à tout là-bas, au pays de tous les lointains, une jeune femme comme le premier lait, noire comme la nuit où la lune sourit. Elle voulait un enfant, mais pas plus grand que le plus petit des plus petits enfants, petit. Elle en avait déjà tant. La maison en était emplie. Ce serait le dernier de son ventre. Elle alla voir le vieil homme sorcier qui vit au-delà du pont de lianes dans un wakapo, arbre sans cime. Elle lui demanda la chose. Le vieil homme sorcier réfléchit et dit : « Prends ce grain de mil, 1000 fois minuscule, plante-le profond d'un doigt dans la terre la plus noire et chaude que tu trouveras, et ton petit, tu auras dans l'instant. » La femme remercia de 12 citrons jaunes comme le soleil de midi. La coutume le veut ainsi. Aussitôt, la femme va, marche et cherche la terre la plus noire, la terre la plus chaude. Là, sous un arbre carapat, elle a trouvé. Son ventre ne peut pas se tromper. Elle enfonce son long doigt et dépose la graine de mil, 1000 fois minuscule. Dans l'instant, il vient au jour une fleur, aux formes et couleurs jusqu'ici ignorées. Et là, en son cœur, la plus infime et fine petite fille qu'on ait jamais vue. La femme a un sourire de maman. Elle nomme l'enfant Poussette, tant elle est petite, douce et joliette. Oiseaux et papillons lui font grand tapage et jolie fête. La femme court au champ prévenir son mari du miracle. Mais l'homme est parti au loin chercher la tortue à tête orange. On ne sait quand il reviendra. En attendant, Poussette poussera. La femme porte Poussette en boucle à son oreille et rentre ainsi parée au logis. Sa maison n'est pas palée. Elle est propre et tenue, pauvre en nattes tissées et calebasse sculptée. Mais Poussette n'en a que faire. D'une coque de noix de cajou, vernie au soleil, la femme lui fait une vaste couche, garnie de pétales soyeux et parfumés. Poussette s'endort au plus profond. Les enfants de la femme, grands et nombreux, s'approchent du berceau. Ils sont démangés de curiosité, mais
aussi intimidé, étonné et émerveillé. Comme elle est petite, comme elle semble douce, comme elle paraît joliette. Tous font compliment à Poussette, sauf un qui dit « J'ai grand faim, moi, je la croquerai bien. » En voilà une idée de mauvais cœur. Manger sa petite sœur. Chacun laisse Poussette à son sommeil et s'en va donner sa part de labeur au champ. Car seules les petites filles poussent, sans qu'on sarcle, bêche et pioche durement du lever au couchant. Dame Iguane, qui rôdait furetée, se dit « Tiens, tiens, voilà qui ferait à mon fils Iguane une gentille femme. » Elle emporte Poussette en un marais qui lui sert de tanière. De son berceau fait une frêle barque qui vogue, perdue au milieu d'une noix de coco. « Poussette, comment tu trouves mon fils Iguane ? » Ma foi, fort vilain et laid. » C'est chose vraie, indéniable, indubitable. Mais n'est-il pas doux comme une plume de cigogne maguarie ? Alors, pourquoi suis-je sa prisonnière s'il est ainsi ? Dame Iguane s'en va boudeuse. Elle n'aime pas les petites filles raisonneuses. La nuit vient où la famille Iguane dort parmi les racines emmêlées. Les animaux des entours, alertés, en profitent, volent, courent, rampent et se glissent pour admirer Poussette. Ibis, tatou, ocelot, lamentin, saki, jabirou, haras et boa canin n'en croient pas leurs poils, plumes, pattes et bec. Oh, comme elle est petite! Oh, comme elle est douce! Oh, comme elle est joliette! Ils veulent tous être son mari. Veux-tu nous épouser, Poussette? Poussette, qui ne sait dire oui, qui ne sait dire non, dit « Poisson, poisson, poisson !» À ces mots, tout ce qui porte écaille file, saute, gobe, emporte Poussette et la sauve du danger d'amoureux. Car si en avoir un vaut bien sans péril, le pire des dangers est d'en compter 1000. La forêt haute et profonde recueille Poussette, là où ni jaguarondi, ni serpent corail ne demeurent. Des scarabées jaloux à la carapace luisante protègent Poussette qui cueille baies et fleurs au bord de la rivière chantante. Moi, je ne veux pas du tout t'épouser. C'est un raton crabier aveugle qui ronchonne. Tu n'es pas aussi belle qu'une de chez nous. Comment le sais-tu ? Je sais ce que je sais et n'aime pas ce que je ne sais pas. Je veux juste faire une partie de cartes avec toi. Je ne connais ni pique, ni carreau, ni cœur. Je n'ai rencontré que trèfle à la rivière. Pas de mauvaise raison. Dis seulement non. Non. Le raton crabier s'en va sans discuter.
Poussette est émerveillée. Comment un si petit nom peut-il faire de si grandes choses? Poussette a beaucoup marché, beaucoup cueilli. Poussette est fatiguée. Elle s'allonge sur un morceau de terre écaillé au bord de la rivière. Qu'il est doux enfin de se reposer! Tout à coup, la terre se met à bouger. La terre se met à gronder. La terre se met à parler. Que fais-tu sur mon dos? C'est un long et sage caïman qui faisait sa sieste. Sais-tu que c'est dangereux? Non. N'as-tu pas peur de moi? Non. Est-ce qu'il faudrait que j'apprenne? Allons plutôt voir le monde. Le long et sage caïman descend la rivière, Poussette tranquille sur son dos. Les animaux sur la berge assemblés n'en croient pas leurs yeux et leurs antennes. Le monde est en train de changer. Il faudrait peut-être s'en inquiéter. Poussette descend ainsi la rivière claire et rapide. « As-tu vu assez du vaste monde ?» demanda le long et sage caïman. « Je le crois. Alors, rentre chez toi. » Poussette remercie et saisit au passage une branche de wakapou penchée sur l'eau pour s'y mirer. Agile et vive comme une poussette, elle grimpe dans l'arbre qui aime se regarder. Elle y rencontre un paresseux paré et alangui. Il se prétend riche à foison et doté de 1000 amis dans les eaux de tous les pays. Poussette, tu es vive et moi lent. Tu es courageuse et moi paresseux. Je suis riche, tu n'as rien. Demande-moi donc en mariage. Pourquoi ne le fais-tu pas toi-même? C'est trop fatigant. Alors, garde ta paresse. Je garde mes caresses. Voilà pour s'accorder qui est le moins fatigant. Mais le paresseux, paré et têtu et entêté, il fait dire à Poussette qu'il y aura bel et beau mariage avec lui. C'est sûr, et qu'elle doit, au plus pressé, broder d'argent son trousseau de parures. Poussette est triste. Elle se sent emprisonnée. Elle veut fuir. Un scarabée à carapace luisante l'entraîne dans une galerie longue, sombre et pesante. Une luciole, qui brille pour elle de tous ses feux, éclaire son chemin. Scarabée, comme il fait sombre ici, avançons. Et s'il faisait plus sombre là-bas? Avançons et nous verrons. Ne devrions-nous pas retourner sur nos pas? Nos pas savent d'où ils viennent et ne veulent pas y retourner. Tu as raison, Scarabée. Avançons. C'est parfois dans l'obscurité qu'on trouve la raison, parole de Luciole. La marche est longue. Poussette et Scarabée sont épuisés, prêts à renoncer, à se laisser mourir. Tout à coup, au détour d'un rocher, il se fait une lueur formidable. Le soleil, enfin! Poussette et Scarabée se précipitent au dehors. Leurs yeux en pleurent. Ce n'est que désert et désolation. Un oiseau de paradis est allongé. Il se meurt. Poussette lui caresse les couleurs. Bleu, gentil bleu, reviens vite à mes yeux. Le cœur de l'oiseau bat un coup. Rouge, vif rouge, fais que ta gorge bouge. Le cœur de l'oiseau bat encore. Vert, tendre vert, sors ton maître de cet hiver. Le cœur de l'oiseau s'emballe. Ses ailes battent. Il revit. Poussette aussi. Puis elle s'endort, apaisée, au chaud de l'oiseau, 3 plumes sur le cou.
bleu, rouge, vert. Son cœur est à l'envers. Au matin, Poussette se réveille. L'oiseau de paradis a disparu. Poussette ne sait que penser. Je t'ai sauvé, tu m'as abandonné. Est-ce le prix de la liberté? Poussette est découragée. Elle n'a d'autre choix que de rejoindre le paresseux Paré et l'épouser en tristes noces. Poussette se tourne. Il n'y a rien ni personne à qui faire ses adieux. Si, à toi la pierre qui trace mon chemin. Si, à ton ombre qui abrite la fourmi. Si, à la poussière qui se lève sous le vent. Si, à la rose des sables qui éclot à la nuit quand il gèle. Si, aux larmes qui me viennent aux paupières. Poussette pleure. La première eau que le désert n'ait vue depuis longtemps. De ces pluies de chagrin qui font qu'on devient grand. Poussette va épouser le paresseux. La nouvelle bat le tam-tam. Le scarabée le dit au toucan messager. Le toucan le dit à l'oiseau de paradis. L'oiseau de paradis s'en va à tire-d'aile. Il emporte Poussette au-dessus de la forêt inextricable. Il voit tout en bas l'iguane hideux, le paresseux Paré, le raton crabier aveugle, le long et sage caïman. Poussette, qu'as-tu appris depuis que tu es partie? À dire non. Et quoi encore? À craindre la richesse et suivre mes pas. Et quoi encore? Que l'ami vrai a toutes les couleurs et toujours revient. Tu parles de moi? Oui, je parle de toi. L'oiseau de paradis rougit. Quand l'amoureux rougit, ce sont toutes les couleurs de l'arc-en-ciel réunies en une seule. L'oiseau de paradis et Poussette volent si long et si lointain qu'ils arrivent en un pays de cocagne, un pays d'abondance où il pousse de tout pour chacun. Les branches des arbres ploient sous les fruits les plus colorés, les plus juteux, les plus parfumés. Il n'y a qu'à tendre le bras, ouvrir les lèvres. La terre est chaude et accueillante. Le moindre pépin qui y tombe, et c'est un goyavier, un citronnier, un bananier qui pousse tout en fleurs dans l'instant. Poussette est rassasiée. Une pluie en perles vient la rafraîchir. Poussette s'abrite dans une fleur blanche aux longs pétales graciles. L'oiseau de paradis veille à son repos. Tout va calme et serein comme une tortue lyre. Enfin, comme quoi, le bonheur prend peu de mots. Il respire. « Qui es-tu, toi ?» Poussette est éveillée par une voix douce mais ferme. Elle ouvre les yeux. « C'est impossible !» se dit-elle. Poussette regarde le garçon penché au-dessus de son visage. On dirait son reflet dans l'eau de la rivière. « Alors, qui es-tu? Et toi ?» lui renvoie Poussette. « Je suis l'esprit des fleurs. » Les fleurs ont besoin d'un esprit? Sinon, comment seraient-elles aussi dessinées, colorées et parfumées? Comment fais-tu? Je leur parle à l'oreille, les caresse, leur joue de la musique pour les remercier. Et de quoi? D'être belle. Tu me joueras de la musique quand tu seras une fleur. Et que je serai belle? Tu l'es bien assez déjà, trop pour te nommer Poussette. Ce nom, je le changerai pour toi. Poussette sent un frisson étrange du côté de son cœur. Qu'est-ce que cela peut bien être? Poussette est troublée.
Est-ce vraiment le jardin où il me faut habiter ? Ce frisson lui fait penser à sa mère restée au pays. « Oh, mère, as-tu vieilli ?» à ses frères et ses sœurs, au vieil homme sorcier, au pépin des 12 citrons. On devient si vite citronnier. Comment faire ? Comment vivre ? Comment aimer ? Le toucan messager lui apporte les ailes usées d'une vieille libellule partie au-delà des nuées. Poussette vole, comme c'est naturel. Elle vole de ses ailes à elle. Vers ici ou tout là-bas, personne ne saura